The Chief Advisor's Office has issued a clarification regarding the controversy over Professor Muhammad Yunus's pushing the reset button comment made during a recent interview. A statement released by the CA's press wing said when Dr. Yunus spoke about pressing the reset button, he meant making a new start from corrupt politics, which destroyed all Bangladesh's key institutions, pushed the economy to the brink of collapse, and robbed the rights to vote and civil liberties of tens of millions of people. He did not mean wiping out Bangladesh's proud history. When anyone presses the reset button, they reset the software to start all over again. It doesn't change the hardware. The 1971 Liberation War created the hardware of Bangladesh, said this statement. It said some people are misinterpreting the recent interview of Yunus with Voice of America Bangla. টাকা চুরির জন্য যদি আমার গলায় জুতার মালা পরাইতে হয় তাহলে আমার শালীর সাথে প্রতারণা করার জন্য তোর ফাঁসি হবে। দুলা ভাই, আপনার তো ঘর জামাই বইলা একটা পরিচয় আছে, আমার তো তাও নাই। রাজনৈতিক ফ্যামিলির মেয়ে হয়ে ওই কাজ করবে। যারে পাবো আরে পিটাবো, রক্তের নেশায় ধরতে, রক্তের নেশায়, কাঁচা রক্তের নেশায় ধরতে। তোমার এই পলিটিক্স আমার বাম পকেটে থাকে। পাঁচদের বউরে ঝামেলা পাকাই। এই বেটা, আমি তখন বিয়ে করিনি। দুইটার আমি গুলি করে মারু। মাসুদরা কোনোদিন ভালো হয় না। আপনার পোশাক আশাক দেখে কিন্তু আপনার তালুকদার বংশের লোক মনে হয় না আব্বা, আপনার মনে হয় যে আপনি ফকির বংশের লোক।